Ya tiene, ya después de práctica. Vamos a ver. Después de practicar muchas veces lleva 2 y nada. 3 y nada. Dice que ya viene ya refinado. ¡Epa! Sí, sí. De 4 a 1 estuvo bien. Ya lleva 1 de 4. Está bueno, ya 2 nada más. 2. 3. ¡Ah, chido! Ya con eso. Ya la armó ya. Con eso está bien ya. ¡Epa! No, ya se va. Tienen que pagar ya si quieren. Y órale, ya se va. Bueno, ya se va. Ok.